والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشهم الجميع برحمة المغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة مع الصديقين والشهداء والصالحين وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Faqala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, syukur alhamdulillah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kepada kita kemampuan untuk berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang disebut dengan taufik. Jadi taufik itu adalah kemampuan yang diciptakan oleh Allah di dalam diri hamba untuk berbuat taat dan ibadah kepada Allah. Jadi dalam diri kita ini ada kemampuan, ada kekuatan. Yang kekuatan itu diolahkan atau disiapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, yang kedua ada kemampuan untuk menghindarkan diri dari perbuatan dosa yang disebut dengan isma ngarannya. Jadi itu sudah ada di dalam diri kita ini. Tinggal kita apakah mau memanfaatkannya atau tidak. Jadi tinggal kita. Jadi sama kemampuan untuk minum ini. Ulun ada kemampuan untuk minum. Tinggal apakah ulun mau minum atau kada minum. Sama. Jadi kemampuan untuk berbuat taat itu sudah diberikan oleh Allah. Jadi tidak ada alasan kalau dijadikan hujah, dijadikan alasan, dijadikan dalih bahwa ketika kita ada berbuat taat ini hujan sudah ketentuannya juga undang ada sembahyang atau ada puasa. Salah anggapan itu. Karena ada kemampuan, tinggal mau kada. Nah, kemampuan yang ada dalam diri hamba ini tidak cukup. Allah sediakan lagi fasilitas penunjang di luar awak hamba. Jadi di luar kita diolahkan Tuhan lagi fasilitas agar kemampuan untuk berbuat taat ini bisa dilaksanakan. Contoh seperti sholat yang sedang kita bicarakan. Ada kemampuan kita, fasilitas penunjangnya, bacaannya, cara sholatnya, waktunya diolahkan oleh Allah, ditentukan. Habis itu fasilitas penunjangnya, syarat untuk melaksanakan ibadah kepada Allah seperti suci badan, suci pakaian, suci tempat itu disiapkan. Caranya apa? Dengan wudu. Apa yang diperlukan? Air yang diperlukan. Disiapkan. Air hujan, air sumur, air mata air. Kalau nggak ada air laut, kalau nggak ada lagi boleh air embun. Asal jangan banyu niur, boleh. Karena ada suci lagi mensucikan. Nah, kada kawa
kita menggunakan banyu, disiapkan oleh Allah alternatif debu untuk tayamum. Jadi kurang apa fasilitasnya? Jadi Allah begitu berolah hukum, segala fasilitas penunjangnya diolahkan sidin sudah selengkap-lengkapnya. Nutup aurat, siapakan pakaian, diberikan kemampuan untuk memiliki pakaian itu. Jadi sehingga tidak ada alasan bagi kita untuk tidak berbuat taat. Apalagi kalau kita ada berbuat ibadah itu lalu disandarakan itu kepada Allah. Wah ini ketentuan Allah juga, wah ini takdir Tuhan juga. Takdir, ketentuan itu tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah yang tahu. Kita hamba tidak tahu kapan, nah kayak apa takdir kita, belum tahu. Oleh karena itu wajib kita berusaha dengan kemampuan yang diolahkan oleh Allah selama kemampuan itu ada. Lalu dibaca setiap wirid habis maghrib, laha ma kasabat wa 'alaiha ma tasabat. Allah tidak membebankan kecuali berdasarkan kemampuan. Tidak mampu berdiri sholat wajib berdiri. Kadang mampu berdiri berduduk, kadang mampu berduduk berhereng, kadang mampu berhereng bertilantang. Kan luar biasa Allah. Dalam keadaan musafir sibuk berurusan, Allah ringankan bila masafahnya sampai yang keempat, diperkecil menjadi 2 rakaat, ngarannya kasar. Tidak cukup kasar, dikumpulkan pulang zuhur lawan asar jamak, supaya dia kalau melakukan perjalanan ada bersinggah-singgah. Jadi kadang menghambat waktu, asal jangan subuh dikasar lagi menjadi serakaat saja. Itu berarti bolah sorangan berarti ringan. Kada sampai masa pahnya, kada sampai tanggung. Kalau yang ada yang ulama yang mutakhirin menyebutkan 84 km, itu berarti 2 marhalah, boleh jamak dan kasar. Kalau perjalanan kita sekitar 75 kilo aja, kada masuk waktu kasar, boleh menjamak aja, mengkasar kada boleh. Jamaknya pun jamak takdim, kada boleh jamak takhir. Dibolehkan karena kada sampai masa pahanya. Allah luar biasa menyediakan segala macam bentuk tata cara agar ibadah itu jangan ditinggalkan. Jadi sidin kada sekedar menyuruh, tapi Allah mengolahkan caranya sedemikian sehingga disebutkan ad-dinu yusrun. Agama itu sebenarnya mudah, kadang mempersulit, kadang menghambat kegiatan. Waktu zuhur diandak siang hari pas saja, waktu uyuh juga sudah. Zuhur tuh uyuh, orang Begawi lapah 2 jam 12 matahari panas, pas saja tuh waktunya. Nah istirahat tadi dibawa pulang dengan ada gerakan melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah jadi tinggal kita mau kada memanfaatkannya atau kada mau memanfaatkan itu. Nah maka lanjutannya, wasalisa asyara warrabi'a asyara wal khamisa asyara. Rukun sembahyang yang ke-13, ke-14 dan ke-15 adalah al-julusu litasyahudil akhir, duduk tasyahud akhir. Itu yang rukun.
Adapun tasyahud awal itu adalah hukumnya sunat. Wa tasyahhudu bihi, dan membaca tasyahud pada saat duduk tahiyat akhir itu rukun juga. Jadi duduknya rukun, bacaannya rukun juga. Duduknya rukun fi'li, bacaannya rukun qauli. Wassalawatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fihi, dan membaca salawat atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah rukun jua. Jadi bersalawatnya rukun, baca tahiyatnya rukun. Jadi digabung sidin nang nomor 13, rukun ke-14 dan rukun ke-15, mulai duduknya, bacaan tasyahudnya, dan salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, karena bacaannya itu adalah rukun, maka wajib membacanya bujur menurut ilmu tajwid, ilmu Al-Quran. Nang at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunnah di situ bertahan, saktah, qasirah, bertahan, sekadar mengambil nafas, kada disambung. Kenapa jadi disunatkan oleh ulama? Karena setiap umat Nabi Muhammad memberikan salam kepada Rasulullah, maka Rasulullah menjawab salam kita. Oleh karena itu seolah-olah kita menghadangi jawaban Nabi. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bertahan dulu. Nah, kita memberi salam, assalamualaikum, menghadangi dulu kita. Nah, sunat ada disambung tuh. Kalau bang assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina, kada. Nang sunatnya bertahan. Jadi assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillah his-sholihin. Nah, kayak itu anunya. Tapi sunat aja. Nang bacaannya tadi rukun qauli. Karena itu rukun qauli harus ada suara. Sekadar kita mendengar seorang. Nah, biar itu amunnya bang kada sing kadangaran, nah berarti kada sah itu sembahyang itu. Karena ini rukun qauli. Arti rukun qauli kadangaran talinga kita seorang. Bagi nang pendengarannya itu bagus. Kalau sidin tuli ya kadang mau dipakai. Ndak sidin kadang mendengar, tapi sidin dasar tuli ya tuli kadang mau dipakai. Nah, tapi bagi kita yang pendengaran bagus, wajib hukumnya kedengaran. Jadi rukun qauli itu ukurannya adalah pendengaran. Kalau rukun qauli ukurannya penglihatan. Sampai kepada salawat lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tasyahud ngaranna. Nah, wasadisa asyara yang ke-16 at-tartibu lil arkanis sholati kama zakarna fi addiha fa in tarakat tartiba amdan bi an qaddama ruknan fi'liyan ala mahallihi ka'an sajada qabla ruku'ihi amdan batalat salatuhu. Yang ke-16 rukunnya adalah tertib, melaksanakan rukun-rukun sembahyang sebagaimana yang telah kami sebutkan di dalam jumlah bilangannya.
Seandainya seseorang waktu sholat itu meninggalkan tartib ini secara sengaja, seumpama contoh dengan bahwasanya orang yang sedang sholat itu mendahulukan rukun fi'li atas tempat di mana rukun fi'li itu dilaksanakan, seperti sujud berdahulu tapi kada ruku lagi, amdan basengaja, batal sembahyangnya. Bis baca ayat mestinya ruku tapi sini sujud langsung, ruku tertinggal, nah berarti kada melaksanakan tapi sengaja. Kalau sidin kada ingat, bebulik menyak ingat terukuk, anak berdiri langsung Allahu Akbar, sekanya sujud langsung. Ruku belum, astagfirullahaladzim, kada ingat ruku, bulik ruku, sujud tadi kada dihitung, asal waktunya kada lawas. Amun pang sujud sudah duduk pulang, sujud lagi, hanya keingatan belum ruku, baik itu batal sembahyang. Au sahwan fa'alahu in tazakkarahu qabla fi'lin mislih, atau inya menggawi rukun fi'il seperti sujud berdahulu belum lagi ruku, sahwan sebabnya kada ingat, fa'alahu in tazakkarahu maka mengerjakanlah inya rukun nang kada ingat tadi, seperti contoh tadi orang nang sholat sujud langsung, ruku belum, ingat inya belum ruku, bulik gawi ruku tadi, qabla fi'lin mislih, sebelum inya memperbuat rukun nang saumpama di rakaat yang kedua. Lalu ini sebab nang kada ingatnya tadi, nah sebab kada ingatnya tadi kena sujud sahwi, sebabnya kada ingat tadi. Wa illa tammat rak'atuhu bil maquli wal ghama bainahuma wa tudarikal baqiyah. Wa illa kalau kada tammat rak'atu, sempurnakan rakaatnya itu dengan menggawi dan bahwasanya apa nang inya gawi rukun fi'il nang badahulu daripada nang seharusnya itu tadi, lago dianggap sia-sia atau kada apa-apa, kada dipakai. Wa ma bainahuma, dan diantara nang keduanya, wa tudarikal baqiyah, dan inya memperdapati sisa apa nang digawinya tadi. Itu seandainya kada ingat lawas. Kemudian wasabi'a asyara, rukun yang ke-17 al-mualatu, mualat, di samping tertib inya mengerjakan mualat lagi antara rukun satu dengan rukun yang lainnya, itu kada kada berjarak waktu yang lawas. Wal muradu biha, yang dimaksud dengan mualat, kama zakarahu Rafi'i, sebagaimana menyebutkan Imam Rafi'i, taba'an lil imam, mengikut kepada Imam Ramli, adamu tatwilil ruknil qasiri wa huwa al-i'tidalu wal julusu bainas sajdatain, fa in tawwalahu amdan bisukutin aw zikrin lam yusra fihi batalat salatuhu. Maksud mualat adalah kada memperpanjang rukun nang pendek, seperti iktidal. Iktidal bangkit dari ruku untuk menuju sujud, nah itu rukun pendek, kada lawas. Wal julusu bainas sajdatain, dan duduk di antara dua sujud. Dicontohkan sini, fa'in tawwalahu, kalau umpamanya seorang memperpanjang iktidal tadi atau duduk di antara dua sujud tadi, amdan secara sengaja, bisukutin dengan berdiam diri, kadada benang dibaca-baca, au zikrin atau pembacaan,
tapi lam yusra pihi, tidak bacaannya itu bukan berdasarkan hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, macam-macam dibacanya, tapi bacaannya itu kadada dasarnya, kadada yang disusun di dalam kitab-kitab fikih tidak terdapat bacaannya itu. Batalat salatuhu, batal sembahyangnya. Jadi selama ada dasarnya, walaupun lawas seperti sembahyangnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam sebuah hadis diriwayatkan dari sahabat Huzaifah radhiyallahu anhu, umna jadinya ma'a Rasulillah, satu ketika kami sembahyang bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qara'a, dan sidin membaca setelah surah Fatihah surat Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah sidin baca sasurahan, panjang itu sasurahan. Surah Al-Baqarah itu 286 ayat kalau tidak salah, sekitar 3 juz setengah. Nabi ayat sembahyang. Bahkan di dalam riwayat Ibnu Mas'ud, aku kira dari Ibnu Mas'ud Rasulullah tuh ruku habis tuntung surah Al-Baqarah, sekalinya faqara'a sidin baca lagi ayatnya surat Ali Imran, surah Ali Imran semuanya. Surah Ali Imran, surah Al-Baqarah 286, surah Ali Imran ini 260 ayat. Aku kira dia Ibnu Mas'ud sidin ruku sekalinya kada diteruskan sidin membaca surah An-Nisa. Ayo bin luasnya tuh hampir 6 juz lebih itu 3 surah itu. Kalau kita berapa menit 1 juz baca Quran? Taruh 15 menit paling cepat, setengah jam sejuz. Kalau 6 juz berarti 3 jam. Ayatnya hanya. Lalu Rasulullah ruku, dan rukunya itu sama lawasnya lawan ketika sidin berdiri tadi. Jadi kalau sidin baca ayat 3 surah tadi 1 jam, maka rukunya 1 jam. Dan sidin membaca tasbihnya subhanadzil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamah, tasbihnya. Rukunya kayak itu lawasnya. Amun kita ruku kayak itu lawasnya, bisa tasaruduk kepala, saruduk kepala. Sedang tersembahyang tasbihnya jegin 10 aja tasbihnya itu kin lawas benar. Ulah aja Rasulullah saya itu lawasnya. Nah oleh karena itu bacaan ruku, riwayat hadis itu macam-macam. Ada kalau riwayat Sayyidatuna Aisyah, Nabi itu ketika ruku dan sujud bacaan tasbihnya adalah subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. Kalau dari Huzaifah tadi dalam hadis Muslim disebutkan subhanadzil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamah, baik sujudnya maupun rukunya sama. Ujar Huzaifah meriwayatkan ruku Nabi dan sujud Nabi sama lawasnya lawan ketika sidin membaca ayat tadi. Jadi kalau berdirinya sejam, rukunya sejam, sujudnya sejam. Sehingga Ibnu Mas'ud disebutkan, apa yang paling kau takjubkan lawan Nabi? Jadi maksud ia ini sidin sembahyang malam itu hanya 2 rakaat sidin sembahyang sunat. Maka ketika salam datang Bilal bin Rabah mengambil Nabi bahwa sembahyang subuh hampir dilaksanakan sudah. Jadi sini sembahyang 2 rakaat aja, semalaman 2 rakaatnya. Cuma nak itu tadi sembahyangnya. Kita nak baca surah Al-Baqarah yang ada hafal. Ada hafal ternyata dulu. Bacaan rukunya kita baca, bayangnya tidak. Itu kita merasa sudah banyak benar ibadah kepada Allah. Rasulullah ini kayak apa?
nabi, rasul, kekasih Tuhan, sembahyangnya kayak ini. Nah pertanyaannya kita nih mun nabi itu nyata ada sudah, waliin ada, kita nih nasab kita pinak ada kakaruan tampuh juga, gawian bercampur macam-macam, bermacam-macam, danang halal, danang haram, danang subhan. Makanan kita ada berpilih juga, macam-macam makanan sudah dimakan. Rasulullah ini orang yang dipilih Allah, ibadahnya luar biasa kepada Allah. Apalagi orang meninggalkan syariat, makinnya ada beribadah lagi jadi apa sidin sudah jadi Allah Ta'ala seikuan. Jadi sembahyang ada, puasa ada, nama ada. Nah pajar inya juga nang sembahyang, inya juga nang menyuruh. How baik-baik diingat. Nah, ini Nabi Muhammad sholatnya luar biasa, bukan sembahyang wajib, sembahyang sunat di rumah semalaman hanya 2 rakaat dengan 3 surah sekaligus dibaca ketika berdiri membaca ayat. Rukunya lamanya sama seperti itu. Cocok Nabi sampai bengkak batis sidin sebab sholat yang sidin lakukan. Orang berdiri 3 jam. Kita kalau anak merasa itu umrah bulan puasa, sembahyang di Masjidil Haram, beng Masjidil Haram, beng tarawih 20 rakaat, beng tarawih di Masjidil Haram dengan ayat, dengan dibaca Quran, lumayan 3 jam lawasnya. 3 jam untuk mulai di Isya sampai tuntung itu 3 jam, sekitar 3 jam. Jadi dari jam 9 kurang lebih jam 12. Karena ulun sudah merasai bulan puasa di sana. Itu kan melayang pikiran sudah. Nah sembahyang najar ada nama itu sudah mengantuk. 3 jam, hanya 3 jam aja itu songsong. Orang banyak, itu kan sambil makan kurma juga. Karena dibagi dulu ada kan sembahyang itu, jadi padatan imam baca ayat ada jangan makan dulunya, makan kurma, makan roti, ada nih lawas dia imamnya lagi jalan baca ayat, ini sejus semalaman. Nah itu kan mengantuk aja masih. Nah kita umat Nabi Muhammad, jadi manu kita ini lebih sombong daripada nabinya, lebih hebat daripada nabinya. Nabinya beribadah siang malam, umatnya ada segi ibadah-ibadahan. Itu kan mengaku luar hebatnya sudah. Ada mengaku wali macam-macam. Ini ibadah Nabi ya Pak, ibadah sidin. Nah jadi kalau umpamanya antara rukun tadi berdiri tadi tidak kadang-kadang dibaca-baca berdiri warah. Lawas berdirinya membatalkan mualat, bersambung antara rukun yang satu kepada rukun yang berikutnya. Nah, atau duduk di antara 2 sujud, lawas benar macam-macam nasidin baca. Bacaannya ini kadang dari wayatnya. Nah, itu kada dipakai. Au zikrin atau bacaan lam yusra fihi, nang kada disyariatkan. Nang disyariatkan apa? Itu di dalam ada tuh. Fa'in tawwalahu ar-rukna al-qasira wa tatwilul i'tidal yahsulu bi an yutawwilahu ziyadatan ala dzikril masyru' bihi bi qadril Fatihah bil qira'atil mu'tadilah wa dzikruhu al-masyru' bihi wa huwa. Nah, dengan bahwa seseorang memanjangkan atas bacaan yang disyariatkan bihi pada waktu i'tidal dengan ukurannya sekedar membaca surah Fatihah bil qiraatil mu'tadilati dengan bacaan yang sedang, kada terlalu cepat, kada terlalu gamat membacanya, itu aja ukurannya. Wa dzikruhul masyru'u bihi
bermula bacaan nang disyariatkan, artinya nang ada riwayatnya dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis-hadis sidin adalah Rabbana lakal hamd. Itu nang paling pendek. Bacaan i'tidal kita apa? Sami Allahu liman hamidah, itu bacaan bangkitnya. I'tidalnya ketika sudah jagat Rabbana lakal hamd. Itu yang paling handap kita. Nabi dalam beberapa riwayat, satu riwayat itu, riwayat lain menyebutkan sebagaimana dalam kitab sini, Rasulullah bacaannya Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'du ahlus sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dal jaddi minkal jaddu. Nah, bacaan i'tidal sidin ini mun kita nih dites bisa ada hafal banyak bacaan yang panjang nih. Nah, amun bacaannya kayak ini mesti tumakninah ada. Ya, pasti tumakninah itu ada. Kan usah ini kepanjangan, ada nang handap riwayat lain. Bacaannya Nabi itu dalam satu riwayat lain disebutkan Rabbana lakal hamdu hamdan kasiran thayyiban mubarakan fihi. Handap sedikit. Atau Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'du. Nah, kan situ aja. Dalam hadis Bukhari itu di situ. Itu yang dipakai oleh bubuhan Muhammadiyah. Bacaannya. Kalau kita nih hendak benar Rabbana lakal hamd, itu kan menghancap-hancap. Sehingga tumakninahnya, sekedar membaca itu, itulah ukuran tumakninah. Amun nak ini tadi bacaannya, baca taban sudah tumakninah. Kita ruku bangkit, sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu. Tak minimal kan situ, mun ditambahi Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan bihi. Allahu akbar. Tambah nantakannya kayak tadi Rabbana lakal hamdu minas samawati wa min al-ardi wa min ma syi'ta min syai'in ba'du. Ahlus sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-abdu wa qulna laka abdul la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita yang ba'ul jaddu yang ba'ul jadi tinggal jaddu. Allahu akbar. Menjawab sendirinya awas menjadi imam jangan tadi dibaca makmum pada kepala berlainnya bukan mensoalkan ada PPT tadi digabung semuanya dari awas tidak sekali seumur hidup benar melaksanakan apa yang disuruh oleh Nabi kita Muhammad SAW. Artinya sudah kan kita menuruti Nabi walau sekali seumur hidup menitahkan sudah kamu tak berakal Nabi mengumpati Nabi sudah ada belum karena ada suruh baca kayak tadi belum bimbingan sembahyangnya belum kalau kita tadi bujur-bujur. Maka kalau tema-tema maulid jadikan Rasulullah itu uswatun hasanah, bintang sembahyang itu berbawa lagi lain-lainnya. Jadi jangankan kita menuruti Nabi, menuruti ulama itu belum bawa lagi Rasulullah mungkinnya. Jadi temanya itu terlalu muluk malamnya atas nanti pencapaiannya belum ada. Ini inilah bidang tidak lagi satu rukun aja. Ada mau mengerti itu ini? Belum mau mengerti. Saking panjangnya itu. Nanti ininya lawas. Nah kalau bacaannya ini dasar disuruh boleh dibaca. Kenapa? Itu kada membatalkan mualah antara rukun ke rukun tadi. Tapi kalau nang dibaca, doa Allah Ta'ala, kan batal. Itu lain bacaan. No? Kalau punya orang Bugis. Nah itu bacaannya.
wa tatwilul julus bi an yutawwilahu ziyadatan ala dzikril masrufihi bi miqdari aqalli tasyahudi wa la yuntabaru ma tasyahudi as-salatu ala nabi kama fi kailubi fi mubtilatis salati wa sayati bil qiraatil mu'tadilati wa dzikruhu wa huwa. Nah, bacaannya waktu duduk di antara dua sujud kayak bacaan kita biasa, Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'anni. Tambahannya dalam hadis, Rabbi habli qalban taqiyan naqiyan minasyirki la kafiran wala syaqiyan. Rasulullah aman kita kan hafalnya sampai Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'anni. Itu kan bacaannya tasasulait sudah. Saking cepat beliau orang Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bacaannya itu tergumpal-gumpal karena terlalu cepat. Rabbil firli warhamni, ya Allah ampuni ulun, kasih sayangi ulun, wajburni tutupi segala dosa dan kesalahan ulun, warfa'ni angkat ulun ya Allah, warzuqni berikan ulun rezeki. Lengkapnya bacaannya sudah. Wahdini berikan petunjuk dan hidayah untuk ke jalanmu, wa'afini apiatakan hati ulun, wa'fu anni dan maafkan, Rabbi habli ya Allah berikanlah ulun qalban taqiyan hati nang bertakwa, naqiyan minasyirki bersih daripada perbuatan syirik, la kafiran wala syaqiyan bukan hati nang mengakibatkan bisa kafir dan bisa celaka. Nah, Nabi dia minta lawan Tuhan supaya hati ini diberikan hati yang bersih ketika duduk di antara dua sujud ketika sholat, karena doa nang kabul pada saat kita melaksanakan ibadah sholat. Bacaannya diolahkan fasilitasnya sudah, tinggal kita lengkap sudah fasilitasnya. Nah, ini masuk ngarannya disuruh toh bikhilafi ma law nakasa andalika, berbeda kalau seandainya dari bacaan nang panjang nang datang daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi dikurangi kayak Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'anni, kita ingat situ aja. Riwayat lain Nabi itu bertambah Rabbi habli qalban taqiyan naqiyan minasyirki la kafiran wala syaqiyan bertambah. Tapi kita ingat wa'afini wa'fu'anni aja kayak apa? Ada apa-apa. Jawabnya bisai'in yasirin fala yadurru, kada apa-apa, kada membatalkan. Tapi kalau ditambahi dengan bacaan nang kada disuruh, nah itu membatalkan. Kenapa jadi batal? Karena kada mualat antara rukun dan satu dengan rukun yang lain. Kada bersambung. Kada bersambung. Wadabtu ta'wilihima bidzalika awal mu'tamad, bermula dobit keterangan penjelasan bahwa panjangnya memanjangkan rukun nang pendek lalu dipanjangkan dengan membaca bacaan nang kada disuruh atau dengan hanya berdiam kada bacaan nang itu bisa membatalkan. Wal mu'tamad itu menurut kaul nang mu'tamad di dalam mazhab Syafi'i. Wasawwara Ibnu Salah tarkal mualat, meninggalkan rukun mualat, bima ida sallama nasyan, dengan melakukan sesuatu seumpama inya salam tapi lupa.
Wa qala al-faslu, dan jarak antara inya melakukan salam tadi lawan ingat inya bahwa kalawasan. Fa inna salatuhu tabtulu, maka sembahyangnya itu batal. Litabriki li'annahu ghairu musallin haqiqatan, untuk membedakan antara sembahyang dengan kada sembahyang, karena sesungguhnya orang nang kada ingat, nang kada bebacaan tadi, atau inya lupa bacaannya lalu inya terdiam, ada sing membaca bacaan sampai salam, nang dibacanya tadi kada ingat lagi bacaan sembahyang, kada ingat lalu berdiam aja, baik itu salam. Nah itu memutus mualat ngarannya. Li'annahu ghaira musallin hakikatan, sesungguhnya orang itu kada sembahyang secara hakikat, karena hakikat sholat adalah mak bacaan, gerakan bacaan, dan mengingat apa nang digawi, apa nang dibaca. Wasawwara ba'duhum, menggambarkan sebagian ulama, tarkaha bima idza saka fi niyati sholatihi walam yumdi ruknan lakin tola zamanu sakki fa inna sholatuhu tabtulu li'anna dzalika yubtilul muwalat. Lagi sebagian ulama menjelaskan bahwa meninggalkan akan mualat itu dengan sesuatu, seumpama apabila inya lupa pada niat sembahyangnya, ragu-ragu niat sembahyangnya nih, walam yumdi ruknun, dan kada melewati lagi inya, kada kelewatan lagi satu rukun. Umpamanya waktu baca Fatihah belum melewat satu rukun tadi. Pertama takbiratul ihram rukun, yang kedua adalah membaca surah Fatihah rukun panjang. Belum lagi ruku, inya ingat, wah tadi niat sembahyang berniat kan ada ke sembahyang tadi. Waktu takbiratul ihram ragu-ragunya. Nah, lakin tola zaman usaki, tetapi lawas masa keragu-raguan itu, fa inna salatuhu tabtulu, sesungguhnya sembahyangnya batal. Lianna dzalika yubtilul mualat, karena lama masa keragu-raguan itu tadi membatalkan rukun mualat, rukun mualatnya. Sama aja sembahyang Jumat. Sembahyang Jumat, jadi itu antara rukun yang khutbah pertama dengan rukun khutbah kedua dengan sembahyang takbiratul ihram sembahyang Jumat itu mualat. Oleh karena itu khutbah jangan panjang. Khutbah apabila khutbah ini panjang isinya, rukunnya kada diiadah, kada diulang, dikhawatirkan dalam qaul yang mu'tamad kada mualat rukun itu. Jadi antara rukun pertama, alhamdulillah jarhatib, salatu salam ala rasulillah, amma ba'du usikum bitaqwallah, itu nama rukun-rukunnya tuh. Nah ini rukun kan rukun khutbah pertama. Jadi antara rukun khutbah pertama dengan rukun khutbah kedua ini jangan panjang, jangan lawas waktunya. Bila hatib kalawasan, maka inya sebaiknya ma'iadah rukun. Sebelum menutup khutbah pertama diulangi rukunnya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du usikum ibadallah ittaqullah. Umpamanya nih, umpamanya khutbah. Tentang khutbah pertama kan Arab tuh anunya dengan khutbah kedua. Tapi dalam ma'iadah harus lengkap rukunnya, kada boleh ketinggal. Karena nang diasih adalah rukun nang diiadah ini. Nang pertama tadi upau bahasanya, nang dipakai adalah nang kedua. Nah ini kembali kasus tadi, pahin kan damaruk nang pilihan alam ahlihi kaan sajadah. Nah itu dianggap upau nang tadi, nang diambil rukun khutbah pertama nang diulang. Jadi antaranya ini kada jauh. Nah karena dari khutbah kedua lawan sembahyang. Nah ini supaya mualat kada putus, jadi begitu tutup khutbah, imam siap-siap sudah, jangan bertunjulan. Lawas benar imam, pian aja, kalau lambat mualat bisa putus, dikhawatirkan.
Atau kalau pesan istawu ya. Begitu untuk istawu pulang ratakan sak isi di tempat yang kosong. Dikhawatirkan kalau memutus mualat nya ukurannya rukun khutbah kedua dengan takbiratul ihram tadi. Kecuali zikir masruh. Zikir masruh itu kayak qomat. Itu kan zikir masruh. Ada apa-apa itu kan memutus. Atau membaca sebelum sembahyang, membaca qul a'udzu birabbin nas, rabbi a'udzu bika min hadamati syayatin. Ya itu memang disuruh. Ada apa-apa bacaan-bacaan memang disuruh. Nah itu anunya. Wasamin asyara, rukun salat yang ke-18, at-taslimatul ula, salam pertama, wa aqalluha minimal assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Di dalamnya wa ammas saniyatu, adapun salam kedua sunnatun, hukumnya sunnah. Wa akmalus salam ayyaqulu assalamu alaikum warahmatullah, dan sesempurna-sempurna salam bahwa mengucapkan seseorang yang sedang sembahyang assalamu alaikum warahmatullah marratan yaminan, sekali ke kanan, wa marratan shimalan, sekali ke kiri. Wa amma wa barakatuh, adapun wa barakatuh fala tusannu, maka ada disunnatkan. Jadi assalamualaikum warahmatullah. Nah, menengoknya ketika warahmatullah. Jadi assalamualaikum warahmatullah. Dikatakan pulang assalamualaikum warahmatullah. Kayak itu. Karena lapas wajibnya assalamualaikum, itu nama wajib. Supaya ada perbedaan itu. Assalamualaikum itu wajib, warahmatullah itu sunat. Wabarakatuh ada disuruh, jangan dibaca. Yang ada disuruh jangan. Kecuali sembahyang kifayah. Nah, disuruh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, itu sembahyang kifayah pulang. Wa min surutis salam, di antara syarat sembahyang, apa syarat salam? An ya'tiya bil alifi wal lam, bahwa ini harus jelas alif lamnya. Assalamualaikum. Karena berhubungan lawan sin, maka lamnya itu lam samsiah. Jadi kada berbunyi assalamualaikum. Amunnya kada jelas, batal itu sembahyang. Assalamualaikum jadinya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu menang kayak itu kenapa dipakai? Jangan disuruh jadi imam berbatalan itu. Jadi harus jelas kedengaran oleh makmum, supaya makmum ini kada ragu-ragu. Mantap imamnya. Jangan dong assalamualaikum itu tak main pulang, luput baginnya itu. Pala yakti, maka kada sah salamun alaikum. Mendengar kita salamun alaikum, a-nya kada jelas. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi a bujur tuh, hamzah. Illa idza kana jahilan, kecuali orang itu kada suah belajar Quran. Wa ma'zuran, atau dimaafkan karena ini hanya masuk Islam. Orang hanya masuk Islam, ada apa? Kalau kita ini hanya kalawas. Hanya kalawas. Pertanyaan nih. Lawas sudah jadi, namun lawas berarti kada tahu dimaafkan.
Wayang bidzalika fi salami tahiyat, dan sahaja yang demikian itu kalau salam tahiyat akhir atau tahiyat awal. Tapi kalau untuk salam nang bisa dari awal. Wa an ya'tiya bihi mustaqbilal kiblah bisadrihi, dan bahwa inya membaca bihi dengan assalamualaikum tadi mustaqbilal kiblah, bahadap kiblat, bisadrihi dadanya. Jadi dadanya harus masih tetap menghadap kiblat. Jadi ketika baca assalamualaikum, ini dada harus ke kiblat. Assalamualaikum warahmatullah. Kalau umpamanya assalamualaikum, itu batal berarti. Jadi mun ada kawan assalamualaikum, jawabin waalaikumsalam tuh. Kenapa batal itu sudah? Baik dijawab. Nah, dan angka itu nama salamnya itu berdahulu. Assalamualaikum dari situ berdahulu. Orang ada assalamualaikum warahmatullah. Nanya. Kalau dalam kitab yang panjang-panjang, anunya apa ngadanya? Ada anunya, kaifiatnya. Kalau tahawwala bihi anha. Nah, seandainya terpaling dadanya bihi dengan mengucap assalamualaikum tadi, qabla ikmalihi, belum sempurna salamnya. Apa nang sempurna? Assalamualaikum, itu sempurnanya situ nang wajib. Batalat salatuhu, batal sembahyangnya. Nah, batal. Ya tadi kan assalamualaikum, batal. Jadi harus assalamualaikum warahmatullah. Ini biar pemutaran ada apa lagi, karena selesai rukun 13, nah 18 sudah. Ini sunat aja lagi. Apalagi menangkap kiwan nih, biar hendak assalamualaikum warahmatullah. Sudah paling kan apa? Sudah selesai sembahyang. Fa'innal iltifat bihi, sesungguhnya berbalik badan bihi pada ketika melakukan salam, innama yusannu bil wajhi, hanya saja yang disunatkan itu dengan muhanya pakot saja. Jadi nang betoleh muha aja, dada kada usah, bahu kada umpan. Jadi assalamualaikum warahmatullah, jangan ada sebergerak-gerak. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, kada usah malah pahit. Ada disuruh juga, ada dapat pahala juga, lapang menggawi. Adilnya Allah. Wa yusannu lil ma'mum, sunat bagi makmum, alla yusallima, janganlah si makmum memberi salam illa kecuali ba'da faragil imami, setelah selesai si imam min taslimataihi, dari melakukan mengucapkan kedua salamnya. Makmum jangan bersalam dulu, tuntungakan imam melakukan salam kedua. Jadi imam assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, hanya kita makmum assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Jadi habisakan salam imam nang kedua, hanya makmum salam pertama. Pala tadurru muqaranatuhu, tapi kada batal seandainya mengimbai, kada batal paham, cuma kada dapat pahala sunat. Li salami imamihi, bagi salam imamnya, lakinna akan tetapi makruhatun, makruh hukumnya, mutatawwitatun li fadilatil jamaah, mengurangi fadilat sembahyang berjamaah. Nah, berjamaah itu 25 derajat, ya kan? Dalam hadis ada yang 20 derajat. Bila kita tagawinan makruh-makruh, derajatnya dikurang-kurang terus. Bisa tuh tinggal sebutin aja. Jadi kita kebanyakan yang digawin makruhnya. Bima qarana bihi, pada nang'inya mengimbai imam saja. Wa kadal muqaranatu bil aqal, seperti itu juga si makmum mengimbai lawan imam di dalam gerakan. Nah kayak juga makruh juga. Ruku diimbai imam, hampir imbai. Jadi kalau ruku tentu akan imam ruku dulu, hajar kita mulai ruku.
Sujud kayak itu juga, imam sujud hanya kita santai-santai aja kita. Ya ada sabaran makmum nih. Belum imam lagi sampai, sidin sampai dulu sudah. Jadi kalau umpamanya berdiri hendak sujud, jadi imam Allahu Akbar, hanya kita turun Allahu Akbar. Itu nak abdolnya. Bikhilafi takbiratil ihram, berbeda lawan takbiratul ihram. Pal muqaranatu biha, bermula ma'imbai lawan imam. Takbiratul ihramnya imam takbir Allahu Akbar, kita imbai langsung imbai, berimbai keseberataan au ba'diha, atau ma'imbai sebagiannya aja, sebagiannya ada imbai ahnya imbai tadi sedikit. Imam belum tuntung, jadi imam takbiratul ihram tuntung akan imam Allahu Akbar, jadi imam hanya kita Allahu Akbar. Jangan diimbai sedikit, tak imbai haramun, hukumnya haram. Haram. Mubtilatun, batal les sholati, sembahyangnya. Nah, jadi bila takbiratul ihram tak imbai, bahasa takbir itu batal, berarti jangan diteruskan. Jadi harus berdudi tuntung bujur imam takbiratul ihram, hanya kita makmum takbir. Kalau yang lain-lainnya, nah itu makruh. Makruh tadi mengurangi fadilat jamaah. Nah demikian. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Min rabbil alamin. Sallallahu wasallam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma astur 'uyubana wa mu'allimi 'anna wa la tuzhib barakati ulumina ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masyaallah, la quwwata illa billah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilaik. Minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Assalamualaikum